musim puasa katanya jelas yang maghrib dia makruh. Terkecuali idamang waktu maghrib lalu dilakukan puasa terus masuk dalam salat. Tetapi idamang dalam maghrib dan kemudian tak buka puasa, tak habis puasa yang kada siapkan dengan puasa yang jelas waktu fadilah kadang. Apakah kada waktu fadilah sama dengan tinggallah waktu jawab serta haji makruh. Artinya saya kira tak habis makanan nilai dan semayang laju na baca tu mendamai pala. Ada dapat habis makanan laju dia catu karenanya adalah makruh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halaman 350 dari arah Meyub baris yang ke-15 dalam kurung bermula awal waktu maghrib. Bismillahirrahmanirrahim. Bermula awal waktu maghrib itu mengaringi masuk sekalian jirim matahari dan dikenal masuknya di laut dan seumpamanya dengan musyahadah, dan jika tinggal cahayanya sekalipun, dan dikenal masuknya di dalam negeri dan di padang yang ada padanya adalah gunung dengan hilang benderang cahayanya pada kemuncak kuning dan yang pada bubungnya rumah. Halaman 350 dari Meyub baris ke-15. Salah satu daripada syarat salat adalah mengetahui masuknya waktu. Di samping syarat salat, yaitu suci badan daripada hadas najis, suci pakaian, suci tempat, menghadap kiblat, menutup aurat. Lalu di antara demikian syarat tamah mengetahui tamang wataya. Lalu untuk mengetahui tawang wataya salat yang kita lakukan itu merupakan syarat. Sehingga apabila wataya gahlam tamang maka salah satu daripada syarat salat galam terpenuhi. Sehingga untuk memaklumi syarat-syarat tersebut sama mendum aturan ji harus tamaklum syarat untuk menghadap kiblat. Itu syarat. Bagaimana yang gekun menghadap kiblat? Kalaulah arah gedanya deh dakalan in Ka'bah, maka wajib menghadap in yakini. Artinya dah semayang bak sabot tempat deh dakalan adalah derawa Ka'bah. Tentu salat di dalam Masjid Haram harus membarusah semayang bermenghadap dada gedanya dengan in Ka'bah yakin. Lalu kalau memang tersalat kan deh dakalan in Ka'bah, adakala di luar masjid hidih Makkah, adakala gedanya hinau, maka juga merupakan hadap kiblat itu syarat. Cuma adalah wajib menghadap pula in Ka'bah, tetapi adalah bukan yakini, malah dhanni. Perbedaan antara yakini dan dhanni, lebih daripada 50% arah yang menunjukkan ke arah jih. Apabila hanya nyata pada ujung jih berbeda, maka kaganggap sah. Tetapi yakini adalah berkedut mendang meleset dengan puan yang kagak tentukan, maka dalam ganggap itu sah. Kalau demikian, ligatnya harus tamaklumi. Adakala tamaklumi menghadap
Kaabah dengan yakini, adakala termaklumi menghadap kiblat adalah dengan dhanni. Adapun kedanyo yang di luar salat, di luar Baitullah, maka termasuk kedanyo dengan tadapa kenan arah kiblat. Adakala lumpang, adakala bacut mereng kepada wi atau bacut mereng kepada unun, semuanya itu adalah peringkat jih kebenaran tingkat dhanni kajid. Adapun kemudian tanda tepua watai haji, itu juga merupakan syarat. Lagi terdepua menghadap kiblat syarat, terdepua pula untuk memang tamang watai itu syarat. Sehingga lagi tanya nanti ada nak salat berterdepua pakai sembahyang watai kai tamang. Ngampu tamang watai kai terdepua kai tamang watai dengan sendirinya jalan-jalan untuk mengetahui kai tamang watai le di antara jalan le ji adalah nyatakan lidingku bermula awal waktu maghrib itu. Sedangkan yang ikut kalau nak juga bicara lehu, kalau nak bicara asar, dan jenau adalah urut dalam negeri penjelasan adalah maghrib. Kebetulan tamang wate syarat untuk semayang, tetapi semayang kan hanya sabah wate tapi tuh limang wate, maka dengan ji tamang wate hana metiga antara salatnya tamang wate zuhur dengan idamang wate yang kan zuhur. Tetapi masing-masing salat itu adalah harus terikat dengan wate. Tentu saja adalah tamang wate juga tergantung menurut salat yang dia lakukan. Di antara salat yang fardu yang perlu dia lakukan yaitu salat maghrib. Salat maghrib itu salah satu daripada semayang yang fardu dan syarat daripada syarat untuk sah semayang bertepuk tamang wate, maka sebagai tanda wate zuhur, asar, kalau ikut jinau adalah bicara tentang wate maghrib. Awal waktu maghrib itu mengiringi masuk sekalian jirim matahari. Apabila bulatan matahari dalam pandangan, hanali nampak dalam pandangan, mubi ketepi draw matahari, itulah kenjirim. Artinya bulatan matahari yang didakalan hanali nampak di permukaan gedanyong yang buat wate tanuk semayang tersebut. Hingga berilah nama dengan istilah ilup matahari. Padahal matahari itu bukanlah memang jilup, tetapi adalah berjalan bak sabah tempat kepada sabah tempat, di mana tempat tinggal gedanyong ante takun hana kalale hana lemah le bulatan ni. Bulatan ji hana le lemah, pakricit tinggallah syiah. Adapun sinar yang nampak wate, maka bak wate nyan pula lah tamanglah wate maghrib. Kalau demikian hal tersebut menyobak tempat yang agak sepenan luang, bak tempat yang agak memang terang, dan bak wate matahari itu deh dakalan. Nyawat nanti kedi liringku bak wate deh dakalan matahari lagi nyan bentuk. Kemudian apabila jilup matahari bak dagangan daerah wate matahari terang tetakalan bulatan jihanale, maka perlu tak ikat dengan memang jem pemah. Bak watenyan hana lemah bulatan matahari lepoh padit. Mungkin adalah singgah lusa, bisa jadi dengan peredaran jipih laganyan cid. Tetapi sungguh beda antara satu ura dengan ura berikuji. Menyobak minggunya bisa jadi bulatan jih poh 6.20 gadah. Mungkin bak minggu belakangan berikuji bisa jadi poh 6 adalah 25 baru gadah. Atau bisa jadi untuk berikuji mana mungkin poh 6.20, tetapi bisa jadi adalah poh 6 adalah kira-kira 15 menit. Menyonan adalah perputaran antara satu urau dengan urau yang lain. Itulah perbedaan. Itanya adalah tiap urau menan. Uraunya asal kagada syiah uraunya. Singa asal kagada syiah singa. Lusa asal kagada syiah lusa. Artinya tiap urau legadanya buta maklumi pakan sembahyang maghrib mata urau hanali lemah. Arti lemah kan karena disalup, tetapi adalah yang perlu bergerak di dengku di sini, iaitu jismon matahari, bentuk bulatan matahari itu hanali lemah dalam pandangan kitanya, jirim gehun.
Untuk tamak dan mulmi yang bawah memang bulat tanjih adapun draw matawaro hana nampak li musegetupi itu cara kenal nama dua le macam. Pak tadepu kailup dikenallah matawaro tersebut telah masuk. Munyo kebetulan orang yang memang gekalan di laut sabuh cara untuk tamaklumi. Kedanyo yang na di darat sabuh cara yang tamaklumi. Cara yang gemaklumi di orang yang na di dalam lautan itu iaitu dengan seumpama di laut, artinya bak daerah-daerah yang jarak antara konyan dengan patawaro dengan ufuk hana pada dengan kampung dengan musyahadahnya dih tak watawaronyan hana lemah. Maknanya bakri menyotadang lam laut bak wate matawaro adalah cerah. Takalan gunakan di ujung-ujung ji bacutuk dia berarti akhirnya gadahlah bulatan. Atau seumpamanya laut di antara seumpama yang jelas takalan bahawa te matawaro terbenam gedenya na di udara nako. Gedenya di atas dalam pesawat. Dan kalan ji puaka ilup matawaro hana sama dengan pesawat yang jipa arah gedenya ke arah matawaro lob. Idanya juga ke arah tersebut dih dakalan sehingga pada ujung ji hana lampak li bulatan matawaro. Pakan kejut bak tempatnya menan hukum karena langsung tanging dih matawaro. Di laut langsung lemah matawaro, di pesawat karena adanya terlalu tinggi juga memang dih dakalan bulatan matawaro. Di antara lain termasuk sumpama ji adalah yang dakalan adalah bak wate matawaro adanya di udara. Tiga gon tempat takalan wate tak berangkat udara gedanya matang di udara di pesawat matawaro kailup di takalan bacu-bacut sebelah bulatan lemah. Kemudian 5 minit tu ubud lam, 5 minit tu pesawat ipa ubud lam sehingga pesawat langsung ipa maka sama dengan diji gadahlah bulatan. Nyo gekun bak wate enan hat telahlah masuk wate maghrib. Ya, kemudian dan jika tinggal cahayanya sekalipun bulatan matawaro hanali lemah tapi adalah syi'a yang tengkun sinar ji mendang nampak persinar nampak ji bulatan hana lemah merah-merah di ji mendang dih takalan lagi matawaro di watai timu hana lai tebit tapi adalah sinar pengeh sinar merah yang nawat dia bengah gelam nampak matawaro ka awai sinar watih dudawa baru nampaklah matawaro di ufuk timur. Ka awai bulatan matawaro adalah hanadeh le tinggallah kira-kira ji sinar matawaro menakan di ufuk barat. Inilah salah satu daripada tanda matawaro ka terbenam. Apabila matawaro ka terbenam maka salat maghrib telah didamang untuk melakukan salat. Kemudian adalah kan menan letak katanya hinau nanggrau dilautkan diudarakan dan adalah dikenal masuknya matawaro menyo kebetulan katanya di dalam negeri artinya di darat dan adalah di padang yang ada padanya adalah gunung artinya kan tempat dataran menaut tapi adalah katanya tempat-tempat yang na perbukitan. Untuk dah maklumi yang bawah nyobit matawaro ka lebih jilup dan ngiang pada ngan gunung dan ngiang pada ngan kira-kira ji ngan un kaya dengan hilang berbenderang iaitu cahayanya yang pada pihak kemuncak gunung dan yang pada adalah kan bak puncak gunung yang ada pada bubungnya rumah. Menyobunakan kira-kira jih matawaro paling terbenam maka sinar jih menyemantang dalam habis bulatan deh dakalon mantang mirah bak ujung bukit jih mantang lemah sinar bak pucuk bak bacut mantang meri lalu kemudian adalah benda yang tinggi bak wadanyan matawaro mantang na galam hilup deh dakalon merahnya mantang deh bak un kaya kenau apabila merahnya hanali pantulan jih kepada un kaya maka menunjukkan kira-kira haji ka terbenamlah matawaro menyo kebetulan tanah-tanah yang na gedenya lam di daerah perbukitan kalau kan gedenya dalam daerah perbukitan pucit dalam masalah kira-kira daerah pemukiman rumah menyo berkon kira-kira deh sinar
bak tawar de ta mentang sinar jino bak tawarnya hanale ta apa makna je di dalam bubung rumah dan di dalam adalah perbukitan makna je daerah yang tinggi bak katanya mentang de makna je matawara kain lop sehingga bak naleng hanade ta sinar je pakai cit daerahnya putra yang panjang tawar dari kalan gede mentang merah. Yang tinggi adalah gunung, dari kalan datih gunung mentang nampak, maka mentang nampak sinar putih tersebut, sinar merah, maka menunjukkan matahari alam terbenam. Tetapi selanjutnya maka hana merilai merah yang nampak benda yang tertinggi menggambarkan yang bawa syiah jika gadah, maka jiri matahari telah pada dengan dek bentuk yang lain. Kekentuk mataharinya ka ilup nyan adalah cara tanah. Kesimpulan bak watanya supaya tiap urau wali katanya singgah lusa nyo ke tanah pokok tetapi pikat dengan pulain pakri poh padi itu juga boleh sehingga hana mesti tiap urau mesti tiap kalan poh padi jilup mata urau tetapi tanging mentang bak uraunya poh padi singgah lusa medua urau mentang tersesuaikan dengan jim urau ilup barawa walaupun mata urau hana lemah. Pelam yang kadang-kadang mata urau melipun bengong hana lemah sampai terbenam. Maka untuk tanah leknya bakri, tanah haji adalah dengan takaran dan ukuran jim. Menan di antara tanda-tanda waktu maghrib untuk kedua lakukan. Kemudian dan kekal waktunya hingga hilang syafaq yang merah di tepi langit. Karena hadis Muslim permulaan masuk waktu maghrib sudah nak begal dengku tanda dan penghabisan waktu maghrib itu juga harus terturi dah batas. Monyo awai tamang yuh golamnya hansah semayang akheji monyo ada teri habis monyo kalewat juga kira-kira kon waktu haji adaan. Pak kricit monyo kalewat sama dengan dia sudah di luar salat. Dan berkekalanlah waktunya maghrib itu hingga hilanglah syafa' yang merah di binih langit. Bak ujung belah barat yang telah terbenam matahari tinggal merah-merah yang na di tepi langit arah barat. Jinau hana merilai merah-merah tersebut nampak pakricit ka gadah dan ka menitam alam. Menyamanan di binih timur tanda kain tebiak matahari ka lemah kira-kira lebih awal merah. Di arah barat banyak hidup dengan kira-kira untuk depu hanale lemah merah tertanda mataharinya kah pada dengan daerah katanya dan ilup menancit di arah timur. Pakan kejut laganya adalah batas salat maghrib di wang-wate itamang fun enhan tanah itu biak senelih nganyo tanah berdasarkan karena adalah hadis Nabi yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Waktul maghribi malam yaghibi syafaq. Waktul maghribi malam yaghibi syafaqu. Artinya waktu maghrib itu tetap masih salat dalam waktu selama adalah belum lagi hilang syafaq yang merah. Selama galam gadah ji maka waktu maghrib tetap mentang menyamanan akhir waktu maghrib dengan hanali sinar merah. Dan keluar dengan syafaq yang merah yaitu yang kuning dan yang putih. Dan jikalau tiada hilang syafaq yang merah pada satu negeri atau tiada ada pada negeri itu syafaq yang merah, nisya dibilangkan kemudian daripada masuk matahari negeri itu lalu masa yang hilang dalamnya syafaq yang merah pada yang sempurna negeri kepadanya, tetapi tempatnya jika tiada membawa membilangkan yang demikian itu kepada terbit fajarnya. Kalau demikian adalah juga tanda bak nanggro tersebut. Oh kagadah kuning-kuning di ujung malam, artinya di ujung waktu maghrib, tinggal itu kan syafaq yang merah, tetapi adalah nampak juga sinar, tapi kali kemerah-merahan, tapi kagak mekuning polam yang kagak putih. Maka tinggal barang tersebut mentang mehi kuning dan pelam mehi lebih bersih walaupun hanalam galak syafaq yang merah pada nimenan hukum. Lalu kemudian syafaq yang warna merah ka habis gadah
mata tanah wateng maghrib ke habis. Tetapi warna merah nyan kai tamang kuning wateng maghrib ke habis. Warna merah kai tamang jit ke putih-putihan wateng maghrib ke habis. Nyan bak nanggrau nyang hinan taturi ka gadah merah kai temeng li kuning ka gadah kuning pualam kadang-kadang kai temeng li putih. Kalau bak nanggrau nya hana laganyan atau bak nanggrau nyan tapi karena musim redup, maka dalil yang kedua iaitu pat taturi bak nanggrau yang hana laganyan, dan jikalau tiada hilang syafa' yang merah pada satu negeri, nanggronya hang gadah-gadah atau tiada ada pada negeri itu syafa' yang merah, pakan kejamanan karena memang di sinan matoro sigalak sekali yang kait demang hotel lain, maka takaran jih adalah dibilangkan kemudian daripada masuk matahari pada negeri itu, lalu masa yang hilang dalamnya syafa' pada yang sehampir-hampir negeri kepadanya. Idanyo hino adalah yang paling dekat dengan negara katanya poh padit antara jilum matahari gadah merah. Lalu negara yang lebih dekat dengan katanya buat sawate karena redup bakri juga sama juga hukum. Pakai keamanan padit trip gadah syafa' yang merah hino 45 minit ataupun 50 menit. Bak negara yang tahu dengan katanya hanali syafa' merah karena kamu tim redup juga 45 minit sesudah hilup matahari sudah masuk waktu dan berakhirlah waktu maghrib. Menan di dalam penjelasan perbandingan antara satu negeri dengan negeri yang lain syarat jih berdekatan. Maksud dengan dekat hana perbedaan masa terbit matahari dan hana perbedaan masa terbenam matahari. Istilah dalam kitab fikih ittihad matali'. Artinya masa terbenam bak satu negeri dengan negeri dekat adalah ukuran yang sama. Adapun jika membawa ia kepadanya seperti bahawa ada antara masuk matahari dan hilang syafa' pada negeri yang ada padanya syafa' merah, iaitu masa malam negeri yang tiada ada padanya syafa'nya yang merah atau yang tiada hilang syafa'nya, maka pada surah ini tiada dapat membilangkan hilang syafa' karena ketiadaan waktu isya pada ketika itu, dan hanya saja seyugianya hendaklah diketahui nisbah masuk waktu maghrib negeri yang ada padanya syafa' kepada masa malamnya. Maka jika ada masa waktu maghrib negeri itu adalah sudus malamnya, niscaya kita jadikan sudus negeri-negeri itu yang tiada padanya syafa' atau yang tiada hilang syafa' hingga akhir. Tada kedi nanggerawa yang katanya boleh, tapi nanggerawa yang kadang-kadang kon lagi nanggerawa katanya malam lebih panjang lalu adalah urau lebih panjang, atau malam lebih panjang urau lebih panjang. Padina tertanah watem pema di daerah-daerah tinggal di ufuk, pak gedepu watem maghrib kadroh, pada depuk waktu asar ka berakhir. Dia pegah di dengku. Adapun jika membawa ia kepadanya seperti bahawa ada ia. Adapun jika membawa ia kepadanya seperti bahawa adalah antara masuk matahari dan hilang syafa' pada negeri yang ada padanya syafa', kadar masa adalah malam negeri yang tiada ada padanya syafa' yang merah. Bak nanggrau yang na lemah bulan, nanggrau yang na lemah merah dailu matahari. Antara yilu matahari pada trip gadah merah. Bak nanggrau yang kira-kira jid hana merah-merah tapi tepi bakri. Laganya. Maknanya antara lehu tergelincir matahari dengan waktu asar, bak nanggrau yang nanya 2 jam setengah. Penyawanan bak nanggronya nak lagi yang leho bakri 2 jam tengah kaji ternyata. Bak nanggro yang wate asa kamedit alih semayang asa, iaitu lalu kemudian ngan gadah syiah ngan gadah buntaran matahari tijum bak nanggro yang hanai lup juga masa haji tijum. Hingga lagi yang ke terung dulu bak daerah-daerah yang berbeda yang hana sama terbit dan terbenamnya matahari. Habanya kana bunakon
bak nanggro yang normal, iaitu 12 jam dalam posisi mengah, pernah urau, dan balik ji adalah yang sisa dalam posisi malam. Tapi kata pada daerah 3 jam urau, kemudian adalah 20 leh malam. Ada balik 5 jam malam yang lain je ke urau, mentaksirkan, melakukan taksiran antara waktu salat dengan waktu salat, bak nanggronya bakri kembali kepada ingat nanggro yang nailup atau bak nanggro yang nailup atau posa kalehu, bak nanggro yang kira-kira hanailup atau bakri juga kalehu, bak nanggro yang hanailup atau duno ukuran, bak katanya nanggro yang hana lemah-lemah atau juga demikian ukuran je. Artinya di urangnya baik tak kun itibit matawro wadah semayang lehu antai lup matawro tu semayang asal. Bisa jadi dalam 2 jam kadro hotel. Bisa jadi kadang-kadang 8 jam sekurang jam kalau lup. Bagaimana ukuran pakricit? Ukuran adalah matawro terbenam menyoba nangrona terbenam, bak nanggro yang hana terbenam maka takaran bak nanggro yang terbenam. Satu, kalaulah katanya berjalan dengan terus menerus, tak berangkat di sini dengan pesawat galau ilu motoro. Kemudian bak nanggro katanya ilu motoro poh 6.15. Tapi karena katanya tak apa warah pesawat, warah motoro lup, jam poh 6.15 kadro motoro go hilup. Yang pasti ni. Katanya hino ilu motoro poh 7 kurang 10. Kemudian katanya tak berangkat laju dengan pesawat. Poh 7 kurang 10 motoro go hilup. Menyo kalau hilup motoro sama dengan saya kira di kampung tak duduk kajiat semayang maghrib. Tapi karena katanya tak apa sabi-sabi dengan pesawat, jiat semayang maghrib, nengko. Pajak kita semayang maghrib. Pajak ilau nengko. Kapada kadang ni, nyai kuat maghrib nengko. Nyai menyo talik ke di wadah ilau. Menyo talik kepada utimu. Demikian pula nengko. Ya, tak bedah hidih nang geroji, tak apa kena utimu nengko. Menyo bak nang geroji kalau ilau matau rawa. Tetapi bak nang geronyo kai ilau pukul buka puasa aja nengko. Bau kumi. Jadi menyo tapa kenau bak nanggro kedanyo kai lu matawra kai lu padahal antara waktu fajar nganyo galamna ukuran 12 jam buka ayo tapa timu bakri-bakri ukuran dah puasa ni 12 jam tapi kal heblah galelo matawra 12 jam baru hidup karena kali tapa kakak tambah puasa 2 jam tu. Jadi kan tasiran ukuran ngan jam nanggro nyo nak. Nyo hal yang memang yang menyangkut dengan perjalanan nangku. Sehingga kadang-kadang dia berangkat dalam puasa karena ada dekat bagainya poh 6 kurang 15. Lalu tajak ke dia poh 6 kurang 15 dia buka puasa. Buka ayu dalam puasa anjir nangku. Dorong mendendu. Dah balik juga ada je. Nyo menyonteng Mekah inu hat mentang poh benda poh 5. Padahal kena kapoh 7 buka ayu nangku. Jadi di satu sisi adalah entung katanya panek menyopo utimu dan adalah nasib katanya panjang menyopo kedih nangku. Kemudian pakan kejut bak uringan payah menang ke pegot sehingga bak urang tersebut nanggraw laganyan bak nanggraw yang hana gebileung gadah syafaat merah. Pakan karena ketiadaan waktu isya pada ketika itu dan hanya saja syugianya hendak diketahui nisbah masa waktu maghrib negeri yang ada padanya syafaat kepada masa malamnya menyohina wadina kemudian nangrojih juga dumna. Maka jika ada masa waktu maghrib negeri itu menyewak tempatnya kira-kira haji waktu maghrib sudus malamnya nak. Kira-kira haji 1/4 1/6 malam baru maghrib kedi. Niscaya kita jadikan sudus malam negeri yang tiada pada tempatnya nangrawanya hanailup ukuran yang sama bahawa dia tanggap ukuran sama telah hilang syafaat. Atau yang tiada hilangnya syafaat itu pada waktu maghrib kadro syafaat merah yang ada dan yang tinggal daripadanya itu waktu isyanya dan jika ia sangat singkat sekalipun kata bayangnya nunggu karena kailu pada orang pada tempatnya bakri sehingga pada kampung ni kailu hinan berkailu lakukan lagi terus menerus dan adalah bagi maghrib itu 6 waktu pokoknya waktu maghrib mejan idamong. Waktu maghrib adalah mejan habis. Waktu zuhur mejan terus,
waktu zuhur menjan berpenghabisan dan juga asar. Lalu karena menjan itu menjan dilakukan penghabisan dan semayang pakri asai lam watenyan antranyan iya lam watenyan ke dilakukan salat, tetapi nilai salat dalam wate dari A sampai akhir, dari 0 sampai akhir itu adalah waktu melakukan salat. Nilai salat tafaut. Sama dengan kekun lebih ukuran dilakukan antara satu wate dengan wate yang lain. Sehingga maghrib itu adalah 6 tingkat nilai ukuran. Yang pertama waktu fadilah iaitu awalnya. Begitu mata orang kata Allahu Akbar. Yang wate fadilah. Sah napa adanya mangku. Salat sah karena itu mang wate, nilai salat lebih karena dia di awal wate. Kedua waktu ikhtiar macam dianggap dalam nilai walaupun kan dia afdal, iaitu adalah diri waktu fadilah tiada lainnya, iaitu diri waktu fadilah tiada lainnya. Wate ikhtiar nyan ke wate fadilah niku. Rupanya enten menyatakan niku dua di dalam nama tapi satu di dalam adalah nilai yang sama. Wate fadilah nyan ke wate ikhtiar. Wate ikhtiar tu nyan ke wate fadilah. Ketiga waktu jawab dilakukan salat di sinan boleh-boleh mantang. Makna ji galam gekeun katanya urang adalah petelat salat. Galam gekeun katanya urang pemerah-merah salat. Wate jawab serta sudah masuk dalam karahah. Jeut makruh pika kenang, iaitu kemudian daripada waktu fadilah. Padit naik pajuh waktu fadilah bawa 10 minit masa fadilah lewat daripadanya sudah hitamong di dalam waktu jawab hingga kadar yang meluluskan sembahyang. Ubipah innaka antal ghafurur rahim hitamong lamisya. Nyan kira-kira hinan gebuhnan waktu jawab tapi kemakruh. Dan tersebut dalam tufah bahawa makruh mentakhirkan sembahyang maghrib daripada waktu fadilah atas kaul kadim dan jadid. Kemudian adalah isi dalam sebuah kitab yang biasa disebut-sebut nama dengan tufah, pelambat sembahyang maghrib sehingga terus enhaji gadah bawa fadilah, hukum ji makruh pelambat sembahyang maghrib hingga gadah bawa fadilah. Nyan adalah seprinsip dan sepaham pemahaman berdasarkan atas pendapat Imam Syafi'i dan istilah dengan kaul kadim, dengan faham Imam Syafi'i yang istilah dengan kaul jadid. Karena Imam Syafi'i antara fatwa ronian bak sabah tempat dengan bak sabah tempat kemudian itulah perbedaan. Menyawinan maka tiada tasawur atas dua kaul itu bahwasanya bagi maghrib waktu jawab dengan tiada makruh. Menyawinan berdasarkan atas kaul jadid dan kaul kadim sembahyang maghrib baik hana makruh asal kaliwat atas pertama tetap lagi menyoen nahat dan sembahyang itu dalam posisi makruh. Menyamanan musim puasa katanya jelas sembahyang maghrib dia makruh. Terkecuali idamang waktu maghrib lalu dilakukan puasa terus masuk dalam salat. Tetapi damang dalam maghrib dan tak buka puasa, tak habis putra yang kata siapkan dengan puasa yang jelas waktu fadilah kadang-kadang. Apakah gadah waktu fadilah sama dengan tinggallah waktu jawab serta ji makruh. Artinya sengkira baik tak habis makanan nilai dan sembahyang laju na bacutuk mentamah pala. Ada tak habis makanan laju de chatu han karenanya adalah makruh. Maka mufhum ibarat tufah itu menunjukkan ia atas bahwasanya permulaan waktu jawab di sini kemudian daripada waktu fadilah. Kalau demikian adalah nyambung habis waktu fadilah waktu jawab laju. Keput waktu hurmah. Lakukan salat dalam waktunya adalah hukum haram pubut kan haram sembahyang nanti. Me sembahyang sampai terus buat waktunya haram. Tetapi bagi cit sembahyang kira-kira jih tidak bubut mesti laju karena ada nyoka liu dan katruh watai. Penyonan yang kekeun watai harim kan watainya tak sembahyang. Yang terkalanya kira-kira hana ledek kagak baik tak sembahyang tek di berigawa insya kan aku. Bagi cit hingga enan hat damai sembahyang hukum jih harim.
Pelambat tinggal bakbi ketentu nyan hinan dilakukan salat. Me semayang nyata me kenan hingga ke keun buat kadanya nyan dalam keadaan yang terlarang. Kelimang wata darurah iaitu hana mungkin li terjadi hinan. Keenam wata udhar iaitu wata isya bagi orang musafir yang mengerjakan jamak takhir. Wata isya bagi orang musafir yang melakukan jamak takhir sama dengan orang musafir diizin melakukan salat antara maghrib dengan isya. Maka apabila telah lakukan salat katanya alih tidak orang kena lakukan jamak takhir bak maghrib, maka lih sembahyang maghrib alih idamang dalam waktu isya. Kemudian bak waktu nyan kira-kira enan hat abubut mentang biu tu baru habis maghrib kenan kami sembahyang nyan waktu nyan diizinkan bak orang nyan. Mana diizinkan bak orang nyan waktu udhar iaitu maghrib kata bubut leh rakaat alihnya tanik tarik insya tanik me kenan. Menyamanan itulah me kenan wate ajih galam tru tetapi bubut sah. Seharusnya bubut insya la wate insya. Tapi terbubut insya la wate maghrib gak anggap itu boleh berdasarkan bak urung tayang maghrib kena lakukan jamak takhir. Bermula awal waktu isya itu hilang syafa' yang merah. Itu terbalik nyambung dengan waktu maghrib bunuh ilmu mutawaraw berkekalan antara bila terus tingkat syafa' merah gada ke merah-merahan. Bak waktu kira-kira merahnya kagada ke sinar putih dan sinar kuning, bak waktunya kaitan waktu isya. Dan sunat mentakhirkan dia hingga hilang syafa' yang kuning. Dan sunat mentakhirkan dia hingga hilang syafa' yang kuning dan yang putih supaya keluar daripada khilaf orang yang mewajibkan dia dan kekal waktunya hingga terbit fajar shadiq karena hadis Jibril yang telah terdahulu dan lagi hadis adalah Muslim. Muna wata maghrib jilub mata urawa kaidamang wataya. Dinale waktu maghrib artinya dengan kagada syafa' merah. Madaura waktu terbenam maghrib telah masuk. Dinatre bertahan waktu maghrib sampai terbenam madaura. Apabila terbenam gada syafa' merah. Apabila syafa' merah yang kalena maka li dalam pandangan hukum pakri. Maka dalam pandangan hukum sunat bak sidra urang iaitu geputakke semayang maghrib hingga semayang geputakke semayang isya mentakhirkan dia hingga hilang syafa' yang kuning. Mana bunau awal waktu isya hinan bak waktu matawro kailub dan syafa' yang merah kagada. Tetapi kan begitu laju idamang sambung laju padahal waktunya adalah syafa' merah kagada tetapi namadang tinggal ji sifat adapun syafa' kuning dan warna putih bergadah kuning-kuningnya dan putihnya ile baru dilakukan isya. Pakan nyak bek kena ngedanyo dalam pendapat orang yang menyatakan habis waktu isya gada syafa' merah, gada syafa' kuning, gada syafa' putih. Nyo hino nakhilah mionan bek begitu teng laju dah bubut pakan karena syafa' merah kagada waktu isya kai damang. Tapi syafa' putih dan syafa' kuning mendang meribe otu. Naswahan faham yang bawah menyamantangnya ganggap golom idamang waktu isya. Dan kemudian bila waktu isya akan termasuk hinan pun idamang, tetapi berakhirnya waktu isya itu dengan keluar fajar yang shadiq, yaitu karena fajar di waktu subuh ada 2 kali, yang pun diistilah dengan fajar kadhib, yang bentuk jih adalah membujur kan melinting. Sedangkan fajarnya akan gadah baru itibit fajar yang shadiq yang bentuk jih adalah melinting di aki arah belah radimu, arah jih tunong baru. Sedangkan fajar kadhib arah jih adalah meyuk atuh dari meyuk atuh tedang. Inilah menyamanan antara gadah sifatnya iwa hitam baju tu, gadah hitamnya barulah lahir fajar adalah shadiqun. Pakan kenyamanan karena memang kan begah lisan Jibril nyan waktu isya, dan yang kedua beralasan karena hadis baginda Nabi
yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, laisa fin naumi tafriyatun wa innamat tafriyatu ala man lam yusalli salah hatta yaji'a waktu salah al-ukhra. Laisa fin naumi tafriyatun wa innamat tafriyatu ala man lam yusalli salata hatta yaji'a waktu salatil ukhra. Tiada dah pada tidur itu taksir, dan hanya saja taksir itu atas orang yang tiada sembahyang ia akan sembahyang hingga datanglah waktu sembahyang yang lain. Taih posiblah dikejut katanya kira-kira kabeh lehu na deca hana. Dah yang kun deca iaitu lehu hana dengut tapi hana dah sembahyang idamong dalam waktu asar. Yang baru kun dosa. Kalau demikian adalah idamang lehu hana semayang na desha hana laum. Idia wajud na dosa hana laum. Ijak wajud na dosa hana laum. Abih wate lehu ka dosa. Bagaimana adalah dapat lewat wate kosong hana terisi dengan ji, itulah yang giat ke dosa. Tetapi wate hana terpuk kosong, tetapi bukan watanya tak isi, maka dosa gekun gak hana, namun ibadat yang dah punya nilai je kurang, sehingga nilai ibadatnya na lebih legadanya barulah bagi wate awal wate yang istilah dengan wate fadilah atau adalah wate ikhtiar. Adalah zahir hadis yang kan dinyatakan oleh baginda Nabi, laisa fin naumi tafriyatun innamat tafriyatu ala man lam yusalli shalah hatta yaji'a waktu salatil ukhra. Maka lahir hadisnya yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, menghendaki ia akan lanjut waktu sekalian sembahyang hingga masuk waktu sembahyang yang lain. Tubuh habis, tapi karena bak tubuh dijihkan bidamang wadalehu berabi, tetapi adalah zuhur habis sehingga damang wad asar. Asar berakhir dengan damang wad maghrib, selanjutnya maghrib dengan damang wad isya. Isya berakhir dengan masuk subuh. Subuh berakhir kan dengan adalah damang wad lehu. Pakricit hingga masuk semayang yang lain hanya putus waktunya dengan terbit matahari. Menyoba semayang tubuh habis waktu tubuh dengan idamang matahari kai terbit. Makanya telah daripada demikian itu bahwasanya tiada ada fasil antara waktu zuhur dan waktu asar, antara waktu asar dan waktu maghrib, antara waktu maghrib dan waktu isya, antara waktu isya dan waktu subuh, malingkan antara waktu subuh dan waktu zuhur. Hinan ke yang naselang penyawanan salat satu waktu dengan waktu yang lain hana pre. Apabila hana pre mesti tupi hana wate yang hana urun sembahyang. Mubeu hana wate yang hana urun sembahyang itu. Cuma sembahyang yang sembahyang adalah sembahyang yang berbeda. Idanya ada sembahyang lehu dia urun lain mendang sembahyang ke lehu. Di idanya kada sembahyang isya mungkin dia urun lain mendang sembahyang asar itu. Bahkan karena menurut peredaran dan menurut perjalanan, terkecuali yang hanya nyambung waktu dengan waktu, yaitu adalah antara subuh dengan waktu zuhur. Inilah yang akan dinyatakan di dengku bentuk tata cara melakukan salat. Kemudian waktu isya adalah akan dinyatakan waktu ikhtiar pada isya daripada awal waktu hingga sepertiga. Mana sepertiga malam? Hitung antara dekun pos 7, 8, kurang 10. Pos 10, madang ni demang lalawate ikhtiar. Pakan kenyamanan karena nepegah di Sayyidina Jibril yang kali nepegah bahadih yang liuk yang kai likut. Kemudian adalah wate nekul li Jibril dalam hadis itu dengan nisbah kepada waktu isya. Bermula waktu yang barang yang antara dua ini, antara habis maghrib dan waktu isya hinan ke hidup waktu sembahyang yang dahulu. Hadis tersebut ditanggungkan ia atas waktu ikhtiar. Adapun bak waktu jawad dan waktu makruh itu adalah hukum yang agak beda bacut dengan pun yang akan didakal di dengku.
Selesai daripada penjelasannya, maka barulah tertemu kesimpulan yang bahawa Isya berakhir maghrib daripada maghrib dan Isya berakhir dengan itemu li adalah li subuh. Mana dengan itemu li subuh sehingga antara akhir waktu Isya itemu li subuh terbit fajar shadiq, terkecuali antara subuh dengan sembahyang zuhur. Kajian ke? Dan adalah bagi Isya itu 7 waktu.